Waac gorngv jienv gorngv ninh duqv hungh lingc. Gunv yie mbuo, mbuo jangx duqv wuov yietc i norm leiz-baaix jiex daaih mbuo yaac gorngv taux I^saa^laa^en Mienh se zuqc zoux nouh, zuqc mienh zeix, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mangc piex, za'gengh kouv haic. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zanc mbuo gengh mv zuqc kouv, mv baac gorngv taux mbuo kouv nyei ziangh hoc, zuqc mienh zeix yie mbuo. Gorngv mbuo yiem Janx-Laauv gorngv kouv nor, mv baac zoux mbuo ganh, zoux mbuo ganh nyanc corc duqv nyei. Ih zanc haiz yie wuov deix fun mbuo gorngv, Janx-Saalaav nyei leiz yaac maaih, maaih siou nzou. Wuov zanc mbuo yaac haiz gorngv hungh jaa oix yietc norm maaih norm jaux yaac hungh jaa oix hiuv. Ih zanc mbuo nyei deic-bung yaac fih hnangv nyei. Mv ka'naaic yietc norm jaux mv baac mbuo maaih nyei nduov, mbuo nyei siou-setv, mbuo maaih nyaanh yiem mbu'ziex, naaic ninh mbuo yaac hiuv nyei, ninh mbuo yaac buatc nyei. Yie jangx taux naaiv siouc kouv nyei ziangh hoc gorngv mv zien, gorngv mv nzengc aqv, mv baac bun mbuo yietc zungv jangx taux mbuo yaac buangh jiex siouc kouv, mv baac mv ndongc wuov deix I^saa^laa^en Janx zuqc kouv. Siangx maiv lamh kaux dorngx, siangx ih zanc mbuo yaac gorngv taux, ih zanc mbuo yaac zuqc zuiz hoic mbuo, zuqc zuiz nyauv mbuo. Mbuo yiem zuiz mv noic duqv cuotv. Oix cuotv zuiz mv baac mv noic duqv cuotv, mv maaih za'eix. Cingx daaih Tin-Hungh bun dauh haengh douc fai zunh doz mienh, zunh douc mienh gorngv taux yiem I^saa^yaa 9 zaang 6 yiemc, mbuo zunh mv gaengh ziangx oc. Deix norm leiz-baaix nduov, ganh dauh, baac zinh hnoi yie bieqc daaih yaac gorngv taux naaiv. Mbuo doqc wuov, mbuo maiv zorqv daaih yie norm mbu'ziex yie norm. I^saa^yaa, mbuo doqc I^saa^yaa Sou 9 zaang 6 yiemc, mbuo doqc dangh naaiv oc. Weic zuqc wuov dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. 12 hlaax se wuov dauh gu'nguaaz se Yesu. Tin-Hungh bun ninh daaih taux baamh gen cuotv seix daaih weic mbuo. Wuov dauh Dorn ceix bun meih mbuo. Mbuo maanc doqc. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh, henv haic nyei Tin-Hungh, ninh yietc liuz nyei Dorn, baengh orn nyei hungh dorn. Mbuo laengz zingh oc, mbuo haiz mi'aqv, mbuo hiuv mi'aqv. Mbuo yiem zuiz nyei ziangh hoc, mbuo yangh loz-leiz ziangh hoc, zuqc loz-leiz gunv jienv mbuo. Ih zanc nor cou deix nyei zinh ndaangc naaiv, yie mbuo nyei maa mbuo, die mbuo mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc, yietc norm nyanc, za'naaic daix yietc norm jai nyanc yaac mv duqv. Za'naaic daix dauh dungz nyanc yaac mv duqv. Haaix nyungc yaac gorngv zoux mv duqv. Mienh gox mienh aengx muangx nduov, loz-hnoi nyei ong gux mbuo aengx gorngv gouv la'haaix, aengx hoic mbuo, aengx hoic ninh mbuo liemh mbuo zeiv-fun, hoic caux jienv. Mv maaih bungx nqoi nyei leiz. Zoux nziex zuqc ngamv baeqv. Mv daan baeqv hnangv, ong-buoc maaih faanh lorqc hlo mienh yaac zuqc ngamv doz-leiz hatc jienv ninh mbuo. Nyungc doz-leiz naaic, mbuo oix biaux cuotv yaac mv haih biaux. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie oix bun dauh daaih zoux, bun dauh daaih maaih hungh lingc gunv meih mbuo, gunv yie mbuo. I^saa^laa^en Mienh gorngv yie mbuo naaic se oc, duqv hungh lingc gunv yie mbuo, se longx haic aqv. Yie mbuo ih jaax hnoi yaac mv zuqc ngamv baeqv, mv zuqc ngamv ong-buoc. Mbuo mienh, mbuo mienh maaih nyungc Janx-Laauv buatc, Janx-Lauv nor buatc corc daaih njaix mbuo, meih nyanc hnaangx naaic, meih nyei auv caux meih mbaih jienv maah. Mbuo loz-hnoi mbuo auv m'sieqv dorn naaic, mbuo siuv liuz mienv zungv jai zouv daaih nyanc nzengc nor baac mi'aqv. Ih zanc ninh gorngv maaih leiz auv yaac caux jienv meih nyanc, auv yaac caux meih zueiz jienv naaic. Yie buatc, yie mingh sau laangz wuov Janx-Taiv deic-bung buatc, ninh die zueiz jienv nyanc, ninh dorn yaac zueiz jienv wuov nyanc, ninh auv yaac zueiz jienv wuov nyanc. Mv baac mbuo mienh nor, zoux mv gueix, mv nangc zoux. Naaiv se yie gorngv naaiv se mbuo zoux zuiz ziangh hoc zuqc zuiz gunv jienv mbuo, heuc mbuo zoux naaiv zoux wuov, ngamv naaiv ngamv wuov. Ih zanc duqv nyungc longx, duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Tin-Hungh nyei hungh lingc, Tin-Hungh gunv yie mbuo. Duqv Tin-Hungh gunv yie mbuo, dorh yie mbuo mi'aqv. Ninh zoux haaix nyungc nor, ninh yaac zoux heuc mbuoqc horngh nyei caangh laangh mienh. Aengx zoux haaix nyungc? Ninh yaac zoux caangh laangh mienh liuz aengx zoux nduov ninh henv haic nyei Tin-Hungh, aengx zoux yietc liuz yiem nyei, zoux Die, baengh orn nyei Dorn. Dongh Yesu cuotv seix wuov zanc maaih waac mbuox ninh mbuo daaih, gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc mbuoqc mv dauh ninh maaih hungh lingc. Ninh maaih hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yiem governor, hnangv mbuo gorngv janx waac, governor fai government, fai hungh diex nyei, corc aengx เหนือกว่า yiem hungh diex gu'nguaaic maengx. Ninh gauh maaih lingc jiex, ninh gauh hungh diex hungh lingc zungv oix zuqc muangx Tin-Hungh. Se dongh naaiv I^saa^yaa Sou da'9 zaang da'6 yiemc. Ninh yiem gauh hlang hungh weic, dongh wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn heuc Yesu naaiv. Mbuo hnamv taux wuov Lugaa Sou da'1 zaang 30 taux 32. Meih maaih fai mv maaih koi sou yaac duqv nyei. Mbuo mangc gaax naaiv ninh maaih hungh lingc naaic, ninh nyei buatc duqv cing, buatc duqv zien gorngv, fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh, Maa^li^yaa aac, meih duqv dauh, meih maiv zuqc gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih dauh, maaih norm sin dunh yunh nyei dorn. Haaix dauh? Ziouv Yesu, dunh yunh nyei dorn se Yesu. Se leiz se maaih hungh lingc nyei Yesu. Meih yaac oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Fin-mienh douc bun Yesu norm hoc, mv dungx gamh nziex, meih oix zuqc yungz duqv dauh dorn daaih, meih cuotv mbuox heuc Yesu. 32, meih oix duqv zoux hlo, ninh oix duqv zoux hlo. Se Yesu duqv zoux hlo, ninh maaih hungh lingc aqv. Gorngv taux hungh lingc wuov joux aac, yaac duqv heuc hlang jiex wuov dauh nyei dorn, gauh hlang jiex yietc zungv zuangx hungh nyei hungh, yietc zungv zoux hlo nyei, ninh duqv zoux hlo jiex. Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh zipv duqv ninh nyei ong-taaix-ngaeqv. Ndaawitv se, mbuo hiuv duqv Yesu nyei ong-taaix-ngaeqv se Ndaawitv Hungh oc. Wuov zuangx mienh, wuov norm douh zong mienh, zipv duqv weic, Ndaawitv nyei weic. 33, ninh oix yietc liuz gunv Yaakopv nyei zeiv-fun. Ninh nyei hungh lingc, hungh hoc yietc liuz maiv jiex. Mbuo zungv buatc naaiv zungv gaux aqv nyei, hoqc gaux. Yesu se hungh hoc yietc liuz yiem, yietc liuz mv jiex nyei Yesu. Mbuo sienx nyei Yesu se maaih hungh lingc. Aav dangh yie daaih gorngv muonc dien. Da'nyeic kang oc, Yesu duqv zipv, yie mbuo dorngx caux buoz-ndoqv, mv longx daaih buoz-ndoqv nyei. Ninh duqv zipv hungh lingc. Mbuo mangc gaax nduov, hungh lingc naaic dongh haaix joux? Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, yietc yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz, Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Hungh Dorn maaih lingc se Yesu. Ih hnoi gunv mbuo dorh mbuo mv se maaih hungh lingc. Jiex daaih mbuo gorngv taux caangh laangh nyei mienh mi'aqv oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux maaih hungh lingc wuov dauh se mbuo nyei Yesu. Da'faanh sienx Yesu naaic, mbuo mv zuqc gorngv da'faanh baamh gen nyei haaix nyungc. Hnangv ih hnoi yie nor leiz-baaix mbuo yaac gorngv, yie yaac gorngv taux maaih haaix nyungc daaih lorz ninh maah, daaih lorz yie maah. Yie maaih, yie tengx meih caangh laangh maah. Ih zanc mbuo hnamv taux mbuo yiem Janx-Taiv waac gorngv ใต้บังคับ maah, yiem zuqc gunv jiex ndaangc nyei leiz gunv meih wuov, meih daaih lorz yie, lorz Yesu maah. Maaih haaix nyungc leiz gunv meih jiex ndaangc, meih daaih, yie zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, yie maaih lingc, meih daaih lorz yie maah, yie tengx meih maah. Se mbuo jangx taux naaiv, yietc zungv hungh lingc Tin-Hungh jiu bun yie mienh, mbuo haiz mv joux waac gorngv taux yietc zungv hungh lingc hatc maaz ninh bun yie mi'aqv. Yie heuc meih mingh haaix zoux haaix nyungc naaic, yie mv zuqc ninh gorngv lorqc, yie gorngv yaac duqv nyei. Yesu cuotv seix daaih tengx mbuo, ninh maaih hungh lingc. Yie gorngv siepv deix da'faam mbuo bieqc taux nduov, Yesu maaih hungh lingc, maaih qaqv. Naaiv se mbuo hnamv taux hnangv naaiv, Yesu maaih hungh lingc. Hungh lingc naaic, hungh zungv yiem yie nyei lingc ga'ndiev. Yie corc yiem hungh nyei, hungh lingc nyei lingc gu'nguaaic. Mv hlo fai? Yesu mv hlo fai? Hungh jaa hungh lingc yie maaih. Mv zuqc gorngv taux haaix nyungc. Yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 25 yiemc gorngv, weic zuqc Giduc oix zuqc gunv taux Tin-Hungh zorqv yietc zungv win-wangv bun yiem Giduc nyei zaux-ndiev. Mbuo hiuv duqv maiv haaix nyungc hungh lingc haih jiex ndaangc Yesu, haih jiex ndaangc Tin-Hungh nyei lingc. Mv maaih haaix nyungc aqv. Yie hnangv, da'faanh yie gorngv zeiz aqv, zeiz. Baamh gen yietc zungv nduov mbuo mingh pien mingh, mingh zaaix mingh mbiaauc, muangx yie. Maaih lingc wuov dauh gorngv daaih gan yie, daaih muangx yie. Yiem Ko^lo^si Sou da'yietv, 16, 17 gorngv taux Tin-Hungh longc ninh nyei, ninh yiem, ninh zeix lungh zeix ndau yiem maanc muotc daaih. Tin-Hungh, Tin Deic Douh yaac gorngv, Yo^han yaac gorngv, aengx mv buonv sou yaac aengx gorngv ganh nyungc dien gorngv mbuox mbuo, aengx doqc nzunc oc. Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih. Ninh maaih hungh lingc zeix lungh zeix ndau, aengx maanc muotc ninh yaac zeix daaih. Ih zanc mbuo hnamv taux Tin-Hungh mv maaih, Tin-Hungh mv gorngv deix sou mbuox mbuo nyungc, mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh zeix maanc muotc. Tin-Hungh longc Yesu zeix maanc muotc. Yiem jangx mbuo gorngv Tin Deic Douh Sou yaac gorngv taux gorngv mv maaih haaix nyungc, wuov zanc naaiv baamh gen maiv maaih muangx, maiv maaih haaix nyungc, Tin-Hungh longc doz zeix. Tin-Hungh longc Yesu zeix cuotv maanc muotc. Doqc jienv mingh oc. Maiv gunv mangc duqv buatc fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei zoux ziouv gunv, zoux ziouv nyei, gunv maaih lingc maaih qaqv nyei. Tin-Hungh longc ninh, Tin-Hungh longc ninh nyei doz zeix maanc muotc daaih yaac zeix daaih weic ninh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo loc gorngv, mbuo deic-bung nor maaih gaengh muonc, mbuo mv maaih mungh-dangx, mv maaih suangx, mv maaih, zuqc buov douz congx gaengh muonc daaih ngaatc mbuo. Wuov naaic Tin-Hungh zeix naaic daaih zoux haaix nyungc ni? Daaih ngaatc mienh hnangv, mv baac Tin-Hungh maaih ประโยชน์ caux Tin-Hungh. Mbuo loc aengx gorngv nziouv. Nziouv naaic kungx ngaatc mienh, kungx wuov ga'naaiv daic ninh mingh fiou hnangv naaic. Tin-Hungh zeix naaic nziouv naaic zoux haaix nyungc ni? Tin-Hungh zeix daaih weic ninh. Ga'naaiv daic naaic nziouv mv waan ninh dinh jienv nor gauh zueiz lauh. Nziouv mv daaih nyanc ga'naaiv. Saeng-kuv daic mingh nziouv mv daaih nyanc nor zueiz lauh haic, se daaih maaih Tin-Hungh zeix daaih weic ninh, tengx mbuo. Mbuo loc gorngv norm dauh ga'naaiv daic mingh zueiz duqv lauh haic, mv maaih nziouv, mv maaih gaeng, maiv daaih wetv nie dinh ninh weih. Se gorngv mbuo jangx taux laengz zingh yaac laengz zingh nziouv, laengz zingh gaengh muonc faix nyei. Kaav bangc maaih gaengh muonc maaih nziouv, ninh dinh dauh ga'naaiv daic mv zueiz mbuo. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh zingh nyeic, mv hnamv haaix nyungc nor, gorngv naaic daaih ga'naaiv gaeng ga'naaiv daic daic, caux aengx zioux deix gorngv zueiz domh lauh daic, dauh ga'naaiv daic aqv. Mbuo mv janx zuqc laengz zingh Tin-Hungh zeix daaih weic ninh ganh liuz aqv, aengx zeix daaih tengx mbuo. 17 dorngx oc. 17, Yesu yiem ndaangc maanc muotc. Dingc hnyouv fai? Yesu yiem ndaangc maanc muotc. Yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietc nyungc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Yesu yiem ndaangc mbuo. Ih zanc nie gorngv mbuox mbuo daaih yie nzuonx mingh jangx, Tin-Hungh ndongc naaic maaih lingc, Tin-Hungh ndongc naaic maaih qaqv, maaih hatc maaz nyungc, mbuo oix zuqc lorz haaix dauh? Baamh mienh qiex jiez ninh mangc mbuo mv jiex fai haaix nyungc yaac maaih nyei, gorngv mv zienx. Baamh mienh mbuo lorz ninh yaac haih tengx nyungc baav mbuo nyei, mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, maaih haaix nyungc daaih mbuo mingh lorz jiu-baang, lorz Tin-Hungh mienh, lorz Tin-Hungh Ging-Sou, daaih mangc gaax Tin-Hungh maaih, mv maaih haaix nyungc haih tengx mbuo fai. Mbuo jangx taux mv norm hungh lingc. Mv norm hungh lingc naaiv gauh hlang, gauh yiem hungh diex nyei mba'dauh fai gu'nguaaic maengx, gu'nguaaic maengx bung. Yesu mv norm hungh lingc se gauh maaih lingc jiex yietc zungv lingc, gauh maaih mengh jiex yietc zungv mengh. I^saa^yaa da'9 zaang da'6 yiemc gorngv taux hungh lingc. Mbuo baamh gen hungh lingc yaac maaih nyei. Hungh jaa ninh niouv cie ziouv, tiqv mbuo oix jiex stop sign nor tiqv mbuo, niouv tiqv mbuo, mv baac mv deix jauv naaic se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv Yesu zoux hungh lingc mv dauh nor, mbuo yaac suonc njiec. Oix zuqc buoqc zaangc mbuo nyei Yesu, oix zuqc ceng mbuo nyei Yesu. Ninh maaih hungh lingc, ninh guai jiex, ninh hiuv jiex nyungc-nyungc. Hungh jaa Baamh gen hungh jaa maaih hungh jaa nyei liuc leiz, mv baac Tin-Hungh nyei hungh lingc, mienv muoqv meih, biaux maiv dorngx mingh, daaih lorz Yesu. Yesu maaih hungh lingc, tengx mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux gorngv hungh lingc mv joux waac za'gengh jienv haic yaac gunv jienv mbuo. Maaih deix leiz-baaix dorngh maaih ziex nyungc, ih zanc naaiv maaih ziex nyungc nduov buoqc zaangc, yaac maaih sienx Tin-Hungh yaac maaih cou. Ninh mbuo mv gunv taux Yesu maaih hungh lingc, daaih lorz Yesu hnangv. Hungh, mienv yaac maaih lingc nyei. Mienv ninh yaac nduov mbuo jiex naaiv zoux naaiv zoux wuov, ceux lunc lorz haaix yaac maaih nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei lingc gunv mbuo se ninh zoux longx nyei jauv. Haaix dauh maaih haaix nyungc, hnamv daaih Tin-Hungh zoux mv duqv, mbuo zungv mv hnamv taux naaic. Longx haic, ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv, Yesu, mbuo nyei hoc-dauh gorngv ninh maaih, ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Mbuo maaih haaix nyungc yaac mv gamh nziex mbeix buatc, mv gamh nziex. Mbeix buatc naaic, yiem lingc ga'ndiev wuov, haaix dauh ndongc haaix ciouv ndongc haaix cunv yaac yiem lingc ga'ndiev. Mbuo laengz zingh mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh duqv zoux lingc gunv yie mbuo. Ih hnoi mbuo gorngv mbuo naaiv hnangv, bun mbuo zungv zieqv duqv gorngv maaih lingc wuov dauh se mbuo nyei Yesu. Nqa'haav dangh naaiv wuov, domh nauz mbuo gorngv joux janx-waac, liuz dien ziangh hoc, za'gengh naaiv yie gorngv ndaauv mingh lorqc, mv baac nduov ih zanc mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo oix zuqc setv joux janx-waac daaih nor bun dongh wuov mv hiuv, mv nangc hiuv duqv mienh waac longx deix yaac hiuv duqv deix gorngv taux ih hnoi mbuo oix gorngv nyungc naaiv wuov mbuo fai domh nauz haaix dauh mv hiuv, fai daaih gorngv joux janx-waac. Ih hnoi mbuo hoqc maaih lingc nyei jauv. Mv fai meih gorngv ndaangc fai nduov baac nzung ndaangc. Yiem hungh hlaang nyei jiu-baang naaic wuov, se gorngv mbuo mv jiez gorn hoqc gorngv deix Janx-Meigaa waac, Janx lunx wuov deix nor, dongh wuov mbuo mv hiuv duqv Meigaa waac deix nor, daaih naaiv yie jienv zoux, jienv zoux waac. Yie mv haih, yie mbuo mv haih gorngv nzengc nyei, nzunc nor gorngv yietc kang kang dien hungh mbuo dongh mbuo zipv duqv ninh nyei gong-zoh mienh waac deix. Okay, basically today, message is about Jesus as authority. He was born with authority. When he was born, his name was given as Jesus, and it means Emmanuel, God with us. That means Jesus was born with God. So he has authority because God is with him. And Jesus received authority from God the Father. So what is authority? Person with authority can tell you to do whatever he wants. You know, a king can order civilian to do whatever he says. If a king orders somebody to do something and we do not obey, consequences. So that he has authority. When he says, "Go preach the gospel," and we refuse to do it, we are disobedient to God. So Jesus has authority. So we can't refuse his authority like the king. So Jesus says, "Do not do this," we shouldn't do that because that's his authority. He has the right to tell us what to do. Just like when you go to work, if your boss tell you to do something and you don't do it, and you keep not doing it for a while, you will lose your job. So if Jesus tell us to do something and we keep not doing it, or if he says don't do it but keep doing it, because he has authority. And if he wants to withhold blessing from our lives, he can do that too, because if we don't disobey him, he has authority. Okay, the final thing is Jesus has authority and power. Because he has power. Because Jesus not only is the Son of God, but is also God according to the Bible. It says he was in the beginning with God, and he was God. The Bible says that. Because he has authority and power, we can always come to him to overcome our enemies. When you are facing difficulty, when you are facing problems, facing a giant like David, Jesus is our authority and power to overcome all problems, all giants that we face in our life. Difficulty that we face is the enemy. It doesn't mean one person. It doesn't mean somebody that's against you. It could mean something that's bad happened to you in your life. That is your enemy. Your sickness, whatever it is, Jesus has authority and power to overcome it. He has authority to tell the ocean to calm down. He has authority to tell the wind to stop blowing. Then he has authority to tell a dead person to live. He has the power. If he did it for those people, he can do it for you and me. So we can trust him. So basically, Jesus existed before the creation. He was with God when creation was. Remember in Genesis, the Bible says, "Let us create man." Let us. Let us mean, what does that mean? Us mean more than one, right? So it means Jesus was there when the creation happened. Okay. That's it.